27, 15 August o abo chini imang nungmo Bharat borsho Ingres ni yak ni sason ni yak ni chung sari nungmai khe Bharat borsho ni brouh joto dhormo, joto jati, joto kau, joto no chung baha khe ye odhikar mainai, jan jan ni bai zaga, kam tanimo sujog, lekha pori ni sujog, chikitsa ni sujog, tongnima nouh, abo ni sujog chung baha khe no mainai. Bharat borsho ni songbidhan rochona khe ma bai kheno joto ni bai soman odhikar, baha odhikar ong nai. Chung asa khe ou je 76 bochor pore 77tomo Independence Day yo chung nischoi smai tangnai nangnai kini yo abo sal souhphai ha. Bharat borsho ni songbidhan no je rochona khe yagmo, se yagmo, abo joto no baha khe tongnai bo ye. Abo no chung buskang pho no rokha khe nai, abo no tre krao khe nai, kono bhedabhed kroi khe chung tongnai. Kintu chung nuh ha, thangnai 3 mas skang wo Manipur, Uttor Purbanchol ni Manipur rajyo wo brekhe ye danga ong ha, tini porjonto chole tong. Bo chini bai mosto dukhojonok, Bharat borsho ni songbidhan rokha ong ya tong ha, odhikar rokha ong ya tong ha. Joto dhormo jati aro thangha ongmai ya khe danga ongmo, nischoi chini bai ye bkha khammo. Abo ni loge Haryana, aro pho no ghotona bodei khe ong ha, zaga zaga wo bodei khe ghotona rao ong tong ou. Abo ni bai ye chini odhikar tong ou, joto dhormo, joto kau, joto somaj sanskriti, joto ni baha odhikar ongnai, tribal, scheduled caste, minority, chung joto baha khe ye chini Bharat borsho wo odhikar bai nima songbidhan mote yo, abo no chung rokha khe ni nangnai. Ang tre thaiha sai nai kau rao pai choung ou, jara organizing committee semai ba koyek bochor ro playground ni je onusthan khemo, 15 August no guard of honour rimo flag no betha khe brao no khakchangma tong bodei khe raisamon bai ye chung choungmai ya. Gachirampara High School playground no bodei khe march past rao ongmai nai. Ro wo 10ta school ba tre kom pho khna taklai yo, soita school march past wo participate khe ou, brao no khakchang ou, buskang wo tre school rao tong ou, brao no pho ro involve khe mai nai hing ye ang asa khe ou. Abo ni loge yo organizing committee, akhe chini officers in charge, Anando Bazar PS, brao no ang jointly kabong choung ou. Nrao tre bo march past no improve khe nai bo ye. Ro wo ontoto ek sapta ba abo somoi wo well training khe nai bo ye, well train khe nai, jara march past wo participate khe nai. Brao ni sahajyo khe hamnai, PS rao pho nangkhe khe hamnai, jodio bo onusthan kono sorkari bhabe le declare ong ya kho, jehetu boro sub divisional headquarter ya, ro block headquarter ya, arpho organizing committee rao brao ni interest bai school ni headmaster, headmistress ni rao ni interest lamo bai, students rao pho interest maimo bai, bo khe onusthan keha, bono tre kaham khe nai bo ye, both organizing committee and PS in charge jointly organize khe khe tre kaham ong nai. Abo ni bo ye dorkar ong khe Sub Divisional Magistrate ni thing yo, SDPO ni thing yo brao permission la ni khe sorkari babe brao lamai pho tong ou, elaka basi pho nischoi jogajog khe ye buskang wo tre bono improve khe nai bo ye abono sahajyo lanai. Tre keha ang sani choungmo khe, KK school, class 12 school ong ha, brao ni mai ni ma odhikar tong ou, NCC aboro wo khe mai ni ma brao ni mai ni ma tong ou, brao ni je without practice, without NCC ni kuno training bai mani, brao je ro participate khe ha ebong kaham kheno khe ha, tre rao phano joto no kaham, brao kaham khe ha, tre rao phano kaham khe ha, abo no improve khe nai bai ye, aro NCC wings ba abo dei khe maithai tong ou, soimai ou, sorkar thing yo chung no NCC ni keha teacher ri di. Abo hing khe mai mai ou, abo khe ye buskang wo tre improve khe ni tong yang, brao no kabo phi ou. Aro mo yang tre bisi san choung ya, phai di, tini yo joto no phainai field wo, phainai field wo phai ya rao pho, mic ni khorang khnasaoh tongnai, joto no tre waiha ang bo elaka basi ni ong ye, aini sasa ni ong ye, khakchangmo yaphai ye, joto no tre waiha aini khlummo ri aini kau the the ni samo, bono no pai ha, joto no khakchang ha, dhonnobad, joto no khlum ha.